Odanın iyice tozunu alın ama dikkat edin hiçbir eşyanın yeri değişmesin. Siz merak etmeyin hanımım. İşin bittikten sonra da odayı kilitleyip anahtarı bana getirirsin. Peki hanımım. Geldi. Meryem! Meryem kız! Meryem! Meryem! Neredesiniz kız? Buradayız. Siz nasıl çıktınız odadan ha? Odadan nasıl çıktınız? Ben açtım kapıyı. Al şunları kız, al. Açlıktan karnım sırtıma yapıştı. Bir kayıt hazırla çabuk. Sen dur oğlum, sen dur. Gel bakayım sen şöyle. Bana bak. Bana bak bakayım. Sen doğru mu söylüyorsun? Kapıyı sen mi açtın? Sen şimdi benimle gel bakalım bir. Anlarız şimdi. Doğru mu söylüyorsun? Hadi bakalım. Gel bakalım babasının bir tanesi. Seninle bir oyun oynayalım. Bak şimdi ben seni içeriye kilitleyeceğim, tamam mı? Bakalım açabilecek misin? Ha? Tamam mı babasının zeka küpü? Aferin oğlum benim. Hadi gir bakayım içeri. Ben seni şimdi kilitleyeceğim. Bakalım dışarıya çıkabilecek misin, tamam mı? Baba ne olur yapma. Astımı var, krizi tutuyor sonra biliyorsun. Başlatma lan şimdi. Kes de tavayı. Kes. Eğer yalan söylüyorsunuz var ya. Bak bakalım ne yapacağım ben size. Kızım tuzu ver. Oo, bir orduya yetecek kadar yemek hazırlanmış. Ocaktakiler akşam için. Tezgahtakiler Levent Bey için Hülya Hanım. Levent de olmasa bu tatlıları anca rüyamızda göreceğiz zaten. Olur mu Hülya Hanım? Siz isteyin, size de yaparım, aşk olsun. Hülya Hanım'ın ilaçlarını unuttuk. Ben zaten annemin yanına gidiyorum. Sen ver onları, ben götürürüm. Olur mu Hülya Hanım? Ben 5 dakika gider verir gelirim. Ben gidiyorum dedim ya. Ver, ben götürürüm. Buyurun. İşinize bakın. Ya ben şaka yapıyorsunuz zannettim ha. Meğerse doğru söylüyormuş. Ya benim korsan oğlumun türlü türlü işleri varmış meğerse.